Sinoba wakukhulela kwindawo engekho kokwenu kuyinkedama ukhulele kwindawo engekho kokwenu inkedama sikhuphi idlula bonke abantwana belikhaya kuba ithunywe evenkleni ithatha umzuzu ukhawuleza ibuye ngoba isebenza nzima isebenzela ukuthandwa ikhulela kwindawo engenayise nanina isebenzela ukuthandwa ihleli nje idiliwe sebenza overtime ngoba sebenzela ukuthandwa akhoko kwayo kule ndawo impinto yokusithandisa iqoba amandla into yokusithandisa idala inzondo mhlangamini idala inzondo lento imigudu yokusithandisa mphulaphuli izame lento izame inkedama izama usebenza udlula bonke abantwana belikhaya ukuzithandwe ayazi okokuba ayiyoyalapha noba ingasebenzi overtime sozithanda udlula abantwana belikhaya ayiyoyalapha kodwa igoba umkroli inkedama ngoba izama indlela yoba ithandwe kwelikhaya ihlambi izitya nakathathu ngeveki ngoba izama indlela yokusithandisa mphulaphuli sikuwe ngoku nangoku ezo nkedama zinemivumba engafuni ukuphela zicinga amandla sikhuphi zicinga amandla ezawawaster zicinga uba zizakuthandwa zange zithandwe zicinga loo mandla uba ndazama kangaka kodwa andizange ndithandwe